Bahai khe nwng bai hakchal khe tongnai, bahai khe bwtwi khe bwkhano methepnai. Je mansak bujogwi naikha o kobor bwkhano, bahai khe o bwkhano kwrak khainai. Jesano sajago, jesano uansukjago, o bwkha bai nono mangno uansukjago. Muitu khwlaio nono o kwthar bwkha bai. Bwkhao kwlwgo nini muituni marirok. Lama lam naharwi sal bwswk tongsinai. Buphuru phaisinai nwng bo ani samo. Sal bwswk bwkha logwi naisingsinai. Phaisina ba tabukle ani mokolni bwskango. Hinkhe bayabrok tinini sayari kokthai bo ma hingjakha comment khlai sadi. Tei jodi no o video no chajagwi tongkha hinkhe like, share khlai ridi. O channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe subscribe khlai ridi. Hambai.